Meva alibanguleki. Alibanguleki libukhalike. Shu litsolo lihlaba nzulu alinyamezeleki. Ntlungu zalo azibalekeki, ntlungu zalo azizuliseleki. Meva alibanguleki liphila phakathi komntu. Lona litsole lintsokothe phakathi kobomi bomntu. Ngcambu zalo, kuntshula kwalo, kukhula kwalo elimeva ngqe akuvamisanga ukubonakala. Livamise uthi gqi singazi, singacingelanga, singathanga, bhayi kulungile. Masazi ke livakala ngeendlela ezohlukileyo elimeva, ngoko kohlukana kwabo abantu. Kwabanye lihlaba kwangoko kuvakale asitsho esofelweyo efelwe. Ukanti kwabanye lihlaba kuvele kube ndindisholo zigcineke phakathi iintlungu neenyembezi. Lowo ke kuvamise uba onzakale ngaphakathi lilo elimeva linye. Meva alibanguleki likuhlaba ahlale emehlweni akho, uzibone zisehla iinyembezi uncumile zenkumbulo ngaye. Masibayekeni bayophumla balale ngoxolo.